Autonomous state ইছ্যুটো মোৰতো আপত্তি নাইতো তুলি। মোৰ ফালৰ পৰা একো অবজেকশ্যন নাই। হ'ব, মই ফাৰ্ষ্ট উইকতে মাতিম বুলি। Non a CEM, Johnson Bey, aphrang abarim CEM, Johnson Bey kehai atum, non alanglitum dolo, damsi, Chief Minister aphan chetong damlo, official autonomous state aputhak netum aphan kachingvai nangpetu nangji pu. Lasi chuhet alangtum memorandum pidak, election judet laso abangke klem nangpo lapen laso hemprek aputhak ko-an ma kapechunji aphan pechun serak si kimi, neta mathalo pusi alang Chief Minister pu, lapen alangtum chu je Autonomous State for Hills Forum pu bodi nang. Alangtum non Peter Tisso kehai atum, James Hanse kehai atum, lapu Johnson Bey kehai atum alangtum pinpura lo pidunlo. Lapen neli atu-e chingkilo, MP kehai ta dolo, je chunang kechakang official talks nanghangpo pu kementulo teman kehangji pu. Lasi nangtum aphan alangli Chief Minister nangpulo, pi aputhak lo. O alangtum ke ASDC, lapen ke James Hanse APHLC atum ke KSA, KNC atum ke kaprek issue kali, autonomous state issue. Autonomous state ইছ্যুটো মোৰতো আপত্তি নাইতো তুলি। মোৰ ফালৰ পৰা একো অবজেকশ্যন নাই। হ'ব, মই ফাৰ্ষ্ট উইকতে মাতিম বুলি। Laso mo achiklo first week nanghangpo pu, lapen neli ta remind pidupo je laso achiklo alangli. Penap pen ke, kola SP conference do, Dergaon lo, nithom doji, laso aphi abangke alangtum state BJP office bearer meeting do Jorhat lo, laso aphi abangke All India Chief Minister conference do, 23rd pen lo kechengji, lasi alangli nangpulo, je May, June achiklo, phat, June lo bodi lake, June lo bodi. May, May. May di. June achiklo, first week, official hangpo pusi nangpu. Lasi nangtum, halaso kechingvai nangpo kaprek issue kali, hemprek aputhak. Lasi common issue aputhak ke ilitum isivet si tu nangpo. Lasi pini ason son abangke hemprek aning kehak pu abangke Karbi Anglong jongsi mane jongjung hemprek aning kehak kaiketa ningjever pulote pini amei ason abangke nangtum hai nangpo.